Ano? Bài thơ có tầm xe bài thơ. Langma swlai jakma wngwi tongkha ni wngwi malai wngwi kok swlai Langma swlai jakma wngwi tongkha ni wngwi malai wngwi kok swlai ojora bathagra din ai bagi ojora bathagra din ai bagi Ya aku bisa ya Pak, karena langsung. Ya prishenai kora buthago ojora bathagra din ai bagi ojora bathagra din ai bagi Langma swlai jakma wngwi tongkha ni wngwi malai wngwi kok swlai Ai bagi ojora bathagra din